Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nevra. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağım. Arkadaşlar ben ilk kendi tıkamı dökmeye başlıyorum da. Arkadaşlar bıraksın falan sizin yanınızda hazırlayacağım. Bardak olarak bunu kullanacağım. Borak sosu için bunu kullanacağım. Döküldü. Şimdi içine biraz borak. Arkadaşlar biraz cıvık yapmaya çalışacağım da size neydi o bacak? Bana bacak gerekti. Ben bacak kaçacağım. Bacak! Bacak sen mi ben mi senden aldılar. Dur. Ben bununla karıştırıyorum her zaman arkadaşlar. Ayağıma baktı galiba. Evet şunu alayım. Şöyle bilin arkadaşlar. Galiba. Borak suyumu karıştırıyorum. Arkadaşlar ben tutkalımı şimdi dökmeye başlıyorum. Yarısını dökeceğim arkadaşlar. Fazla yapmak istemiyorum. Biliyorsunuz siz zaten beni. Tamam. Yeterli. Sonra başka zaman arkadaşlar slime yapacak tutkal kalmıyor. O yüzden az yapıyorum. Şimdi burada varmış. Karıştırıyorum. Arkadaşlar burada ne yapacağım? Ay bir de buraya gelir. Arkadaşlar ben aslında böyle bir şey yapmayacağım. Su koyacağım içine ama durun suyu da koydum. Arkadaşlar yeterlice suyunu koydum. Karıştırıyorum şimdi. Suyla onu tutalım. Tutkal bayağı kararlı. Evet bacakla. Fazla kaçtı galiba. Başka koymayacağım arkadaşlar borak. Çünkü fazla bile geldi. Suyu bakın. Boraksı su. Kıvamı çok güzel cıvık cıvık. Ben böyle cıvık şeylerle oynamayı çok seviyorum nedense. Arkadaşlar ben bu sefer tıraş köpüksüz yapacağım. Evet, arkadaşlar kıvamının cıvıklığı muhteşem. O yüzden biraz karıştırıyorum. Burası içine bayağı emsin istiyorum. Ama emmiş. Biraz daha biraz. Baştan fazla. Arkadaşlar seslerden dolayı özür dilerim. Muhteşem bunu. Arkadaşlar ben renksiz yapmayı seviyorum. Nedense renksiz bana daha güzel geliyor. Arkadaşlar bakın bu eski slime'ım. Bayağı iyi. Bakın. Hiç ses gelmiyor neredeyse. Ay bu hemen köpük veriyor kız. Ne yapacağım ben? Ay ne güzel işte köpük. Hey baba. Baktığın suyuna hiç mi bakmadın oraya? Baktım sonra öyle gördüm. Şu slime yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Kıvamı muhteşem oldu. Şu kıvamının güzelliğine ya.
Buradan Aleyna ve Efecan arkadaşımıza selam yolluyorum. Hemen oynayayım. Sırada. Kıvamını görüyorsunuz. Taş köpüksüz. Kuruyan ama kurumayan slime gibi oynanabilen. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Ay sonuna gelmedik aslında. Biraz daha oynayacağım. Arkadaşlar yeniden söylüyorum. Ses için özür dilerim. Hiç mi güzel değil ya şu kar beyazlığı. Kar beyazlığı. Hiç mi güzel değil. Bu arada o ne öyle. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.